matar, papi. Papi, vos sabes que yo sufro el corazón, huevón, no me hagas eso. ¿Cuál sufro el corazón, mi culicagado? Salta que... Mira que me vas a hacer caer a mi huevón. Mire qué pena que la gente está mirando, están filmando y todo, qué pena. ¡Me importa, culo! Parce, nos va a coger la tarde. No me importa, marica, me vas a hacer caer, marica, yo no sé nadar, huevón. Salta que vos tenés 4 patas. Deja ese espectáculo que estás haciendo, hombre, qué pena, no vuelvo a ir con vos. Me importa, culo. Hey, te invito a un chocorramo y saltás. Hágale, pues. ¿Dónde está? ¿Con qué plata, marica?